Swoje spektakle i patriotyczne inscenizacje z niesamowitą potrzebą serca prowadzę już od 12 lat. Nigdy w tym nie ustaję. Na swej drodze bardzo często mijałem świątków przydrożnych, jadąc samochodami poprzez Podhale, Podkarpacie, Mazowsze, Pieniny. Wszędzie widziałem frasobliwego Chrystusa. Chrystus frasobliwy. Przydrożny, frasobliwy Chrystusie. Szary od wichrów, deszczu i słońca. Do stóp i kolan twych się tulę. Ja, twój dozgonny ordynans. Twoja wierzbowa wątła gałązka. Prowadź mnie dalej i dalej bez końca. Gdzie zaprowadzą mnie żołnierskie buty? Tego nikt nie wie. Wie tylko Polska. Kiedy usiądę w przydrożnym rowie, szary od wichrów, deszczów i słońca, wtedy ci, Polsko, powiem. Ja przysięgałem ci wierną służbę, której dochowam do końca. Do końca. No tak trzeba, no. Tak trzeba. Bacuś, przedstawię ci nauczyciela mego życia, mojego mistrza, mojego kochanego ojca Joachima. Tatuś mój przed wojną służył w Siedlcach, w 22 Pułku Piechoty na Rozkoszy. Tam stacjonowała część Podlaskiej Dywizji Piechoty, którą ukochał najbardziej Piłsudski, ponieważ była najbardziej bitna ze wszystkich walecznych jednostek wojskowych. Ojciec mój ukończył tam szkołę podoficerską, a potem w 1939 roku, kiedy wybuchła wojna, bronił twierdzy Mławy przez okres 5 dni i Warszawy. Za bohaterstwo w obronie Mławy został odznaczony Krzyżem Walecznym. Krzyżem Walecznym. Napisałem ojcu utwór. Mojemu ojcu Joachimowi. Ojcze, dozgonny przyjacielu, nauczycielu mych zabaw i marzeń, z których swe życie urządziłem na miarę swoich wyobrażeń. Duszą do twojej podobny, co w niej tęsknota i dobroć siedziała, z żołnierskim sercem dumnym i chrobrym, co ognie patriotyzmu wznieca i rozpala. Za twoje słowa pełne mądrości w realizacji wzniosłych celów po stokroć będę tobie, ojcze, wdzięcznym. Ojcze, ty bohaterski obrońco Mławy, ty mój dozgonny przyjacielu, po twojej śmierci twoje żywe imię sławię i z dumą dzierżę twój parol wysoko. Wolność ojczyzny! Jej zawsze będę wiernym. Daję ci na to moje oficerskie słowo, wyryte w mym sercu głęboko. A w moim, to znaczy w twoim, kochany ojcze. Tak, ten utwór napisałem w Wiedniu,
22 grudnia 1981 roku. Żałosna, bardzo płaczliwa była to Wigilia 81 roku, dwa dni przed Wigilią. Jeszcze ojciec, już kochany ojciec mój nie żył, bo tatuś mój zmarł 13 listopada 1981 roku. Moje nazwisko Wierzba. Nazwisk tych są tysiące w Polsce, tysiące. Symbolizuje ono wspaniałe polskie drzewo. Posłuchajcie. Wierzby. Piastunki polskiego krajobrazu. Salix alba. Wierzba biała, ogłowiona. Około 330 gatunków w świecie. Liście lancetowato-eliptyczne, kwiaty w baziach. Nad rozciągnionym morzem krajobrazu nisko przycięte ogłowione wierzby stoją jak wiejskie dziewki wpatrzone w witraże zielonej łąki nieba błękit. Swymi długimi warkoczami spadającymi kaskadą witek zwiastują wiosnę, błogosławioną porę roku, co daje nowe życie. Później lancetowato-eleptyczne liście, jak labry herbów polskiego krajobrazu, będą częstować cieniem rozłożystym królewskiej łazienki, gdzie zadumany Chopin nad pięknem wyrazu przenosi szum ich na struny fortepianu, by się ukorzyć przed błogiem wiekuistym i przypodobać przedwiecznemu Panu. To są wierzby. Tak one wyglądają. Rozłożyste, cieniste właśnie. To są piastunki polskiego krajobrazu.